teraz to się nagrało, czy nie? Bo nie patrzyłem. No, było. Tutaj powoli będę jechał, bo tu się skarżą, jakie debile. Słyszałeś, że tu wczoraj policja jeździła? No? Dlaczego? Nie wiem właśnie. A skąd wiesz, że policja jeździła? Kierak nie wiem. No jeździła właśnie. Ty, może mamy lip, może ja przeze mnie, że ja napierdalam tu trochę. No co, no. Raz się tam przyjechałem, dałem jeszcze tutaj wpytę nad nie dodałem tylko jeździło, tak jak teraz. Babcie spierdolę. My tu Audi mamy. Ludzik.